ड्रेस अप तौबदु लोइबगा शंकर मपादा कॉल तौरक्लमी बाबा कइदौरे ngasi freshers meet ne nene ga puna laktoi na tro laktoi ni ne kaidaure kaisu daude amuk soini na call taurai ne soiroi ipa soidena lakani ko oi adudi thame shankar call du kakwaga agas nang loisan ba loirabo loire shankar hai chaksu charoi haibani na chaga se khara thakna ba laune noibo chakhum dagi santanu na hairapani au baba lae आकाश बाबा न कौरे लाओ होय असमना मखोय अनेदो चाखुमदा अमुक लाक्तुना डाइनिंग चेयर अमदा फमलगा चादो हराव हराव थकमिनरी शंकरना बा ओरेन फ्रेशर्स मीट यंग बलाव को लाक्तदि कैनो इचा सिंगी कुमै यंग बलाक्तोइनी होय अदोंगना लाओ बको हो लाके असमना चा थकपसु लोइरगा शंकरगा आकाश का दो कॉलेज ता चटख्रे कॉलेज योबगदे होल्दु सात्र मयामने योमदुना लेरमले मरक्तुदा अनामिका सु अमने शंकर होय लाकपदो उबदा अनामिका चंगसिंदुना यौरक्लबा ओ यौरक्ले कना लाके नंगबा मामागा लाकबा मनुंगदा फमाउरी मामादे ओ अदुदि चंगसिरा असमना मखोय अहुमदो अमुक चंगलक्तुना अहांगबा फमफम अमदा पुलप फमी अनामिका शंकरदा ओनचिंदुना हंगी शंकर नंगना हंगदबा वहां हंगबा याद्रबा शंकर अनामिकादा हाइफिट ओनचिलगा याद्रे ngayo madam lakene wakhal du su khalo kharino hanglakadoi अनामिका तुमिना अमुक लेख्रे मरक सिदा आकाशते वा अमत nganglakte thamoigi nungsibabu mapala laktana bahaiduna losinduna thamkhrabani mikap sigata natana punsi chupagi ngayhak ki matungda freshers meet adu su haukhre ngayhak ta da mi singdu mari langtuna hol adu pik thali marak aduda santanu memcha loinana nitesu yauna mafam du da tillarabani thauram do haudokpage welcome address piraba matung culture program hana utuna haudoi madugi mathang cassette dance na chingba mari chatharakle minute khara ki matungda cassette dance tu suloibaga leiriwe stage aduda music or orchestra singdu laktuna pofam chana thamduna isai sakpa sokhre maningdana langba pamjaba kharana lauba khongba tawduna jagoi sari isai sakle tasengna tawribadu kumhaini mikup kharagi wakhal nungaina lege hairabade mafam duda laktuna tawriba kumhaidu genglabada adumak nungaiba amadi phanglani isaido satra anina sakraba matung program compare aduna shankar bu kauthorakpaga mayamdo khubak hauna khuraduna huisenga yakna khongluklami shankar stage ta kaduna microphone du lauduna haifet khaudem laga hairei isai se aina haidana sakjabana chade sum pamjabagi sakjabani soikiba yawrusu ngakpiu loinana isai mayek asisu pamjabagi ngahak irubaduda isana wakhalda sur palaga sakjabani phajai khalaga thabiyo na hana haijari wasi hairaga magi isai gi tando orchestra kangbu da haire hek haibaga tapna ingna orchestra kangbu na music to khongba haurakbaga shankar su tapna isai du sakba hauraklami isai du sakba loibaga shankar panduna leiriba mapidu makhutuna tapna nanduna taithoi aduga microphone du thamduna kumtharae makhadana isai du tarubaga memcha su nite su kaple makeup sida machabu nuksiba khangen helaboi makhale shankar na he kumthabaga anamika su leptuna leirami isai yam phaje thank you ado sumthousira yai asumna makhoi anedo amuk hol adudage mapalda tholaktuna wari du sanari itha thajadana isai sakpa yam hairami pangsak sakpa haidanida haidanaga tawjaba nate ado atabana phaje hairadi yabana dro shankar nokfit tamak tawi adubu khumlaktri asum khara tholakpaga
mi khara hanthaba khara latpa daidagi anidu amuk wari saba hauраklami. Aina hangkhiba wahangdo khalabra. Khangle. Hanjin isana isada so hangle. Adude egi pakhum piyo. Pigani. Pige khana lakleba nangi wahangi pakhum. Aina soidana pigani. Adubu pakhum sina maram oiraga khudong chaba lauke khanba mikupta aigi punsisu aroibane kaubino. Aibu thajidabra. Ai khangde. Adubu aigi pakhum pijaba yaragadra. Sankar makoktu phat phat oi haibugum nomladuna lei. Anamika Sankarda munna yenglaga. Adumgi wahangdo engonda tattan hangjare. Wakhalna piba paukhum nate. Aigi thamoina piba paukhum ne. Sankar, ai nangbu thamoi sena nungsi. Mapoksida nangbu nataba atopa kana amabu aina nungsiba ngamgani haiba thajatre. Anamika, tasengna ai nangbu nungsiye Sankar. Mikup khuding nangdagi wakhal khaliba masibu nungsiba natabra. Nanaktada leiraga haraujaba masibu nungsiba natabra. Sankar khumde tuminna lei. Haigi khanna lakpa wadusu Anamika gi pakhumda haijaba ngamjadre. Sankar upai leitabagum Anamika da tatu yengduna lei. Anamika tapna aina nangbu nungsibase nangonda kairabra Sankar. Itap tapna hanglakpa wahangduna Sankar gi thamoy yawna jangkhre. Wahaiduna thauna haiba wahai sisu munduna pukhraboi. Mikup sida lengbo otpa ngamda marol thoktaba nungna saba murti ole. Nungsi haiba wahai se karigino asuk magul leiriba. Saudaba mahakna karigino asuk chaina piriba. Saudana otlanu thogloo mitmangda leplaro. Khutta khutlai paiduna lanthengnarage nungsibaga marupkidama. Sankar Anamika da luthana yenglaga. Ekenomta hangena. Hangbadi kaide. Amukso Sankar nangi wahangdo akiba pokle. Aibu thajidabra. Khangde. Adubu thajabasina henman khrabadi akibada amukso ole. Bhare. Adudi hanglaroi. Mayam tin mamfamda chalase. Handakti wakhal khanaba tanja amuk pibiraroidra. Biko airibra. Ai khangde. Nangse ngasidi mahausaga manadre. Nangsu manadre. Bhare adudi jangase. Wahangdudi tahanbada kayam kaibage. Kaide. Adubu ngasidi hairaroi. Nong haige. Jangase. Sankar makhongdu gam thangduna chatpa haukhre. Upai leite Anamika su. Taruba misnaduna Sankarna chatkhibadu yengduna second khara diliptuna lehawi. Nungsi. Ai nangbu nungsi Sankar. Adubu nangi wahang nangi na tawduna egi thamoibo hanjin otlare. Anamika tarake tawriba mapidu phat nanduna taitholaga changlai. Somdasu Santanusu mapalda tholaktuna campus adugi akoibadu haifet yengduna lei. Tanjaduda Prigalinisu machabu changlaktre haiduna tholaklaga yenglaklami. Mana hek tholakpaga Santanusu mamaidu laisinduna changlakpaga mapa chanaduna anidu chap leptuna lei. Amasu khangaudana khongdagi ton phauba tu chungkhiba khangaude. Miyoibo oina hinglubage nungsiba haibasu leirambani. Ningsingba haibasi leiramdrabade leiramgadra khunaida nungsiba yeknabasu. Matamna asokpa taisinbagum ningsingbanasu oihali nungsiba. Amaksu ningsingbanasu oihali yeknaba. Second kharadi anido tingak yengtuna leine. Wahai amata hainade. Ngayhakki matungdade Santanu mamaidu leiduna chatke tawbaga
Prigalinina Kamdaure Nangai Biribra Santanu Jetki Haina Tanglamba Makongdu Jap Liptuna Kumlaklami Nungairam Gani Kana Hanglibo Hangnina Nungai Haijabatari Uhang Simak Engon the Hangbira Ritra Nungai ni Kana Jet Cribble and Bilduda Tingnaraga Nungai Ribra Hain Hanglade Abo ang open Haikiritra Tata Brigalinina Nason Pik na Kaurakpani Santanu Brigalini da Haifit Yang Laga Mikapsiga Oinade Mingaudugi Ayaba in a Pikidaba Male Warobiroi Wadu Hiram Laga Santanu Jetket Obaga Hol Manung Dagi Akastu Jesudu Magatolapadu Ubada Santanu Machagi Managda Prep Jang Silly Kaidorugi Nambo Kaishudo de Baba Baba Janglak Mande na Tolopani Ihe Karido Batola Inune Nangbo Mapa Majana Sanariba Waridu Brigalini Asum Tari Adubu Magi Mitpam Today Akasta Tamli Jung Piral Jaraba Mapagi Sabal Lauraba Akaski Pibamda Kulay Kuchu Oina Maitong Aduna Brigalini Gi Tamoi Petakri Ahan Bating Nabada Munna Yang Hodraba Akaski Saktamdu China Oina Kanna Yang Hodrabra Aduga Karigi Ngasina China Si Pangjaro Intokpagum Uhaliba Mapa Majagi Saktam Brigalini Mikap Sidati Jang Sinduna Imagi Ibungo Haiduna Akaspu Matada Chitna Konimba Paurakli Karigisu Paudani Karigisu Nungsidani Mikap Kara Tamoi Kanbi Uirabasu Nungshirubani Tamoi Dadi Machabu Adubu Pathabangamdaba Pukningi Ihuna Sapukan Hum Kibana Ohenbani Mama Macha Anisu Lamlanbi Anisigi Samdai from the Layruba Mapa Oiba Matana Pangjani China Machana Kablakpa Mikupta Santanu Hanna Pau Yinglamda Machabu Samduna Hol Manung the Jankri Ngaihaki Matung the day Freshers Michuloiduna Mahai Mayum the Loin Hanakre Mayum Yobaga Nites Magika the Jangduna Machani Isai Saki Baginam Lakpa Video do Hanjin Yengi Asum Hanjin Yeng Badagi Machagi Mitludagi Pirang do Ubada Niteski Mamitagisu Pirang Marikara Disintare Amuksu Sakliba Isai Adugi Mayekna Tamo Yona Jankibana China Pirabagi Mongni Nites Makutuna Pat Nanduna Mapidu de Toklaga Magi Manakta Riba Dairidu Lamlaga Nungshina Nanbiri Amuksu Dairidu Matada Chitna Konchinduna Kapjare Inites Ipagi Bungo Nangdi Napa Ingoda Hining Hijabangam Daba Hangning Hangjabangam Daba Wahang the Tamoy to Omduna Jakdabako Nites Dairidu Pabadi Natana Dairi Gile Maidu Amamam to Oina Asum Paktuna Yengi Mikop Sidadi Nites Dairidu Paning Powdre Tasing the Paning Dre Nauduna Ladyba Pukning Wakalda Dairigi Achamba Machil Tumlaba Wahaiduna Amuk China Helen Bapamdre Wakalduna Hanjin Dairi Mabu Paro in Chilabasu Pirang Tana Chotlaba Misnana Masing Marang Uriba Mayekto Wai Amata Tola Uyakidre Trinbalda De Ngasai Makai Mabung na Tauribado Tongjin Baldagi Lona Yengliba Mimchasu Tamoi Macheta na Kairare Mamang the day Mabungi da Kanduna Kapjabadu Ngasidi Mayanupa Sankargi Suyauna Kanduna Kapli Makol Tokta Tamoi Pena Kapli Somdana Mayum Yobaga Akasna Isai Mayek Ibaga Yam Hairizanina Masaini Karadarakani Is Ado Ainangondagi Kanumbawa Madilere Kainu Hektango Dogibo Akas Sankarda Second Kara Haifit Yang Laga Mamado Kamailetabano Ita Tazatan Hanglakba Akaski Wahangduda Sankar Lairamba Maitongi Haraubadu Sat Mangbugum Taukri Kudak Aduda Ichok Chok Tabamanba Maitonga Luinana Tapna Kumlai Aisu
ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯀꯥꯁ ꯑꯩꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯁꯤꯈꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥꯁꯨ ꯄꯤꯗꯦ ꯍꯪꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯔꯥꯜ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯀꯥꯁ ꯂꯨꯊꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯀꯥꯁꯀꯤ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯥꯁꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯀꯥꯁ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯟꯒꯅꯨꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯀꯥꯁꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯀꯥꯁꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯀꯥꯁꯁꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯪꯀꯔꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯅ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯒꯥꯂꯤꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯉꯤ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯍꯩ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯒꯥꯂꯤꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯕꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯦꯁꯣꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯒꯥꯂꯤꯅꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯈꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕꯗ ꯑꯁꯥꯕꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯁꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯅ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯦꯁꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯖꯇꯒꯤ ꯑꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯌꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯤ ꯏꯪꯍꯟꯅꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯦꯝ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯏꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯆꯥꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ ꯆꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯒꯥꯂꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯄꯤ